Derei hie kezeko, hie nie bu nie donu liethomiako mu Niepuu kitsa nie mho ba di nie tahi tarhoyakezhako rheilie nu chaya. Uko mhathoko la kekhrie nu uko le pezha philiecie, siro nieko huoniehuo ze kezevi balie. Pastorko kethezie kehou za nu, mu u kehou tsüphrü pete sünu, kenei se u pastorko mu u kikru kelushüyawe. Siro tsiedo kerüsuo nu vor di Ukepenuopfü zhapu chü, Ukepenuopfü theja mengu di kevor pete la u nei mu nieko pete zelieya. Niepuu die se kezashüketuo, Eno Kruyie Pienyü deacon. Tsiedo baza seshü kethapfü Enoli Keneimenuo Khruomo, mu tsali krüta chüshüketuo Eno Kevisalie Kire. Keze di mechü tsali khu 336 chülietuo. 336. Puotei pie tsali krütanie chüshütuo. Sede tsali khu 336. Tsie mhaca die bu kesie so di puotei selietuo. Ketholeshü phrüshüketuo, kethodie phrüshüketuo, Engineer Keviletuo Yiese puo keweu nunu phrüshütuo. Enoli Asanuo Chielie puo kesau nunu phrüshütuo. Kechakechü Eno Kekuolhouthie Dzüvichü deacon, mu Mili Pfhe puo, Eli Thejasenuo Kire, uko bu kesie so di puotei selietuo. A kethodie phrüpie kezashüketuo. Ketholeshü keweu, Jeremia 3, 14 nunu 15. Jeremia 3, 14 mu 15. Puo tsügei cayieu. Thenu kedilie nu kiekeshü. Rürei la vorliecie, hei kepele kejünuonuoko. Jihova puya, a Niepuu zo, a nadi puo nu mia puo mu kikru puo nu mia kenie idi ae nie ze Zion nu vortuo. Siro ae a nuliemia pie nieko kepfhemia chüshütuo. Ukoe kesikele mu puoca puo la kesi se nieko va chütuo. Niepuu pezie. Kolosiko kerieu, thuthe 5, khusokhu 12 mu 13. Kolosiko kerieu 5, 12, 13. Thesaloniako kerieu, thuthe 5, khusokhu 12, 13. Puo tsü gei thupie kebau, tarhokeshü die thelako. Derei hie kezeko, hie nie bu nie donu liethomiako, mu Niepuu kitsa nie mho ba di nie tahi tarhoyakezhako rhulie nu chaya. Uko mhatho la kekhrie mu uko le pezha philiecie. Siro nieko huoniehuo ze kezevi balie. Ibriko thuthe 13, khusokhu 17 nunu 21. Ibri thuthe 13, khusokhu 17 nunu 21. Puo tsü gei thupie kebau, Ukepenuopfü nei chükelie mhatho. Nie krütamia die zelie mu uko khrükhro tuolie, kekreilamonyü sükoe niephu pfhe la tuoya. Tsiu thisie uko mhatho süko dze se pushüketuo la. Uko bu u nou suo monyü u nei se di süko chüliecie. Uko nousuo chüliro nieko la kemevi puorei jütatuo. Hie la cha ba zolie, hie nouleu mesa zo, mu hie puotei pete nu therhu nunu mhachü nyü tuo zo. A nieko bu nie nou thetho chü sakuo di hau chü nuya. A bu la nieko ki pezi vorlieketuo la. Thekha kecha. Siro Ukepenuopfü nuneu, puoe kesia nunu u Niepuu Jisu chü perhei lakeshüu, tekuoko kepfhekezhau, puo zie geinu kechachie dietsi diekho chükelieu bu, mha kehoupuo nu rei nie chü pevi tseishülie, siliro nie puo medo chülietuo. Mu Jisu Khrista geinu nie gei puo mhi ngu ki puo neiu chülie di, kechachie Khrista bu zayie chükelieu chücie. Amen. Kecha chülietuo. Kerükrietho kemesa kerhei Puo Jihova, n kekhrie ngukemezhie n theja kezhako la kethezie khapie n tsüshüyawe. A Niepuu, no teiso kevi puo, no teisozha kemeyie puo se vor hieko mhodzü nu sükeshü la hieko kethezie khapie n tsüyawe. Kepenuopfü thie hieko pastorko, uko kikruko la hieko n thezieya. No uko geinu n kehou hauha khro khruohi ze di hieko bu kepele nu, Niepuu, thenu mvü kenei nu lhou di n thejako rükra di, thepfu di n zapu chü vor thie tsoketuoko la kethezie khapie n tsüshüyawe. Kepenuopfü hieko bavüdo hauha nu, n rüsuo nu themia haco ha de puo ler kese kengulie di, hieko mhatho sedeliete. No puo sede nunu thela ketso japie hieko tsü mu hieko khruoshükelieu chüliecie. Kepenuopfü no japie hieko kehou krütau rei tsüshü, puo bu nu n ki nunu kethepu theja ngu di, kehou hauha tapie n medo nu n rüsuo mhathoko chükelie no puo khruoliecie. Kepenuopfü no n ketshe tsaliko nunu no hieko hüshü, no tsali krüta chüshükeba nie rei khruoshükelie chücie. Thie hieko bu nu n ketshe hakoha chü di, no n kevor pfhe bakelie theja pie pete tsüshükelie chücie. No japie siro, ketho kerhei die phrü mu hieko hükeshü, Niepuu no hieko rüchüyakezha dieko se vor hieko petsokeshü, zapu tsüko la hieko n za tsheya. N die tsüko bu nu hieko melou nunu puotei pete nu, hieko hü, hieko chü pevi mu, hieko bu n medoko si di thie kepele kelhou lhoushülieketuo theja pie hieko n zapu nu kepekrokelie peteko tsüshücie. A Niepuu noe kemiatho Kepenuopfü, hieko bu nu n geinu kemiatho ngulie di, bavüdo hauha nu rei, Niepuu n la nu miathokelieko la hieko n thezieyawe, hieko n za tsheyawe Kepenuopfü, hieko bu nu kepele hauha nunu rüdi lata kemo, thie kijüu bu nu hieko tesü ze, a Niepuu ciesie lata kemo kepele theja pie, no n kehou tsü phrü puopuo kecü tsüshükelie chücie. A Niepuu, a Jihova, no vorkemo chie hieko bu nu n kepele hauha se tha di, a Niepuu, khunhie puo n ze kese di, hieko nei hieko nou mvü mu, n kedi nu lhoulie kesü kelhou lhoulieketuo theja pie, hieko peteko tsüshükelie chücie. A Niepuu, a Jihova, hieko n rüsuo mhatho chü sa voketuoko nu, n ketshe tsali nunu zapu chüshütuo ketuo kekra u dodzü se vor be. No uko kelhouko khruo ze, no n kepele kevi pie uko tsü di uko bu nu, a Niepuu n zapu kechü haha le pezha di u mese nu, no theja pie u ketsüko se di n zapu chü, n kehou tsü phrümiako hü khruohi bayakezha, hieko bu nu uko zapuko geinu hieko neilieyakezha, hieko nou dodzü pie Niepuu n penuo balieyakezhako la, uko kelhou la n pezie we no ciedo rei n theja kezha nu uko khruoshü di, uko geinu hieko n rüsuo nu lerkelieko bu nu theja kesa ngukelie chücie. A Niepuu, a Jihova, siro no thie bavüdo hauha nu, no n nuou kepethau Kruyie hieko deacon dodzü se vor di hieko mhodzü nu be, no n dieko pie puo hüshü di puo bu nu, a Niepuu n medoko pie hieko chathashütuo. Puo bu nu Niepuu n medo nu hieko khruohi khoya pie, hieko bu nu n kepelemia kevimia chülieketuo la, hieko bu nu keze di huonie huo ze kepekrokecüko nu, hie mese chü balieketuo mhasiko, a Niepuu no puo khruo ze vor hieko donu shükeshü kemhie di, puo di puko geinu hieko mia puopuo kecüu bu nu theja kesa ngukelie chücie. A Niepuu, a Jihova, bavüdo hauha nu, hieko keze di kepekro sa voketuoko nu, Niepuu n deaconmiako chalie chüshü tha, uko chalie mhathoko mho kerei no jashükelie chücie. Thie Niepuu kehouki ketso kemie mu Niepuu, thie hieko bu nu se di kepfhesilieketuo, phesienya hako rei mia huo u teitso chü, u mese di Niepuu u rhie u hie chü di n zapu chükeshü peteko mho gei rei n theja kesa khashükelieu chüliecie. A Niepuu, hieko bu nu no vorkemo chie, no japie hieko ketsü hakoha rükra di, n theziekecü kelhou lhou, Niepuu n kevor pfhe terüpfü mu, hieko nou mvü di, Niepuu n kepeleu se bakelie, theja kesa pie, mia puopuo kecüu tsüshükelie chücie. Hieko mhatho sedeliete, no hieko khruokeshü la n pezie. Hieko mhatho mhachüko chütsiliekemochie, no n Kemesa Ruopfü nu hieko ze ba di, hieko hü ze ba di, no hieko melou kesutho nu hieko rüchü ba di hieko bu nu n theja kesa ngulie di, no hieko Kepenuopfü kecü, no japie hieko tsü bakecü, n medo kezhako hieko ze tuokecü zapu se di, hieko bu kepekro di n za tshe di, theja kesa ngukelie chücie di, mha pete khapie n pele kesashü di, kelakelie Niepuu Jisu za nu mha hako chashüwe. Amen. Tsie ABCC mharhü medzi di uko thie pastorko mu deaconko la kethezie tei hauha pebazhie. Puotei hauha nu u kehou za nu, u kehou deaconpfüko bu sier di kenei zasi, kethezie zasi puo pie uko tsüshütuo di kese pie ba mu, tsie pastorko bu sier di hakeha thashü di uko bu kenei zasi süko ha pie nieko tsüshü liro, uko Reverend Viwelie Khezie bu nieko la theja chashütuo. Tsiedo pastor Khotuo kemezhie puo la vor tsolie mote, sürei se di u kehou pesishüya. Theja chaluo. Teimu kijü chü keso mu sünu ketuo pete meza mezhü pie n thuo n kele nu süse bakecü Kepenuopfü Niepuu Jihova. No hieko kehou ha meprie pie tuo zo, penuo bi tuo zo, n kekhrie ru pie hieko gei shü ba zo, n theja kevi kesa teisonhie khapie hieko tsü ba zo, süko pete la hieko n thezie, süko rükra di hieko chü pekuoshü ba zo, süko la hieko nei phi, hieko nou mephi di n rüsuoya. Niepuu, no tsiedo zo shierei teiso kesa hau ha ABCC mharhü medzi di, hieko bu, hieko pastorko gei mha kevi chü morokesuo se par shüliete mu süla hieko mia puopuo kecü rei, mu kehou za nu rei, mha kevi chüpie uko tsüshü nyü di, program pebaliete n pezie, uko kelhou no kedalie mu mha kezhapie uko bu kegei shü di, uko bu pepie tuo bate, pepie vorte, mu uko thou re thor, mu uko thou zha thor kecü la, hieko bu uko rülie nu sü, he, Niepuu, mhatho kezha kere pü kezhüko rhu zhü mese, mu ba hurei, n ze kezie duo kezie se tuo di kenu ba tuo di, mhachü n sünu mhachü kezhako, n kehoue süko rhu zhü mese we, derei n kehou hau le tsolie mo, si tsolie mo ba ro, hieko kejo ba shücie. Mu n za nu, thepie hau re rei rü rei pü pie shütuo di, phekho n ze kephekhokelie hau la, n pezie we, japie uko n ze kephekho keba gei shüshücie. Uko mhatho chü vor kecü, kecü rei kezha rei no, pete tsü gei ja shü zotuo, pete mho gei ja shü zotuo, süla uko bu, uko nou seta hie, morei kemiakota hie. Themia mhodzü nu, mu mhodzü nu, menuo di, uko bu n khrüprei se di, n thezie kecü nunu, teisonhie uko mhatho chü bakelie kevi, uko chü pekuoshücie. N ruopfü chatha pie uko tsüshü, mhasi kesuo kerüle pie uko tsüshü, kevi kesuo theja pie uko tsüshü, mu uko bu n ze keperokecü hauha bu sü miemielie, mu uko thau bu mha kevi kechü di uko tha bu rükrie miemielie kevi, japie uko tsücie. Siro kepelemia, n kehou tsüphrü puopuo kecü, mhaca puopuo chüpie uko gei shünyü keba süko bu rei theja pekelieu chülie. Siro Niepuu hieko bu khunhie puo pie, pastorko teisozha chü kecü rübeiwa hiecie, derei teisonhie, theva rei khinhie rei, teiseki rei teileki rei hieko bu hieko pastor gei vi morokesuo, Hieko zha hieko se kitsa puo ba, hieko petha se di hieko bu n za nu mha kevi chüpie hieko tsücie. Ngumezhie di japie uko kikru shücie. Mha, uko phi kemesüshüliekevi, uko chakha chütaliekevi, uko teshü pesiataliekevi, uko kikru nu ba me, Niepuu, no süko sünu uko rüguoliecie, uko meholiecie, hieko uko chatha nu tuonyü zhü la, hieko uko phisie nu tuonyü zhü la, uko bu n phisie meji menuolie, uko bu n chatha nu tuolie. Niepuu, no ngumezhie di tsiedo n kehou, puotei hou rhie pekreipie uko ketsü tuoi di theja kesa bu, uko kikru uko ze kepero keba peteko gei vorcie, u krü u nuonuo peteko gei rei n theja khashücie. Niepuu, supuonie u ze zanuo chü, supuonie u ze khrietho khriechü chü di, kepero di u tei pevo ba shi. Uko bu Niepuu mha kevi chüpie, pastorko tsü sikelie theja pie süko rei tsüshü mu pastorko bu nu, he mhapuo nu rei uko ziedzü, uko bu kethenge keta chü hie, uko bu n la mhokuo pie pekielie, n la nu thepulie, n la nu mha kezha chülie vi kecü, uko khra bie pedishücie, uko nou bie pezhashücie, uko bu Niepuu, uko n pie peya, uko n mhatho chüya, uko n keleko chü belie nyü di huo zhü zo kecü, uko bu hauha mezhie lhota molieketuo la n Kemesa Ruopfü bu uko khruohiliecie, uko ngumezhie shücie, puo uko rei puotei hau kevi hauha ngu si balie lho, hie puo ki zo süla, puotei kevi haki ha uko bu, he, kijüu bu uko kemu kecie molieketuo la, uko teshü pie uko bu Jisu meho terü zo di lhoushüliekevi, ngumezhie di uko khruohishücie, mhako Jisu za nu chashü we. Amen. Uko mechü keze kethodie kether di phrülieketuo, Keriekitho thuthe 37, khusokhu 1 nunu 11. Keriekitho thuthe 37, khusokhu 1 nunu 11. Josef zhalieketuo pemakecü. Jakob-e puo puo solhimia puo chü di lhoukevor Kanan kijüu nu lhouta. Tsiu Israel puo nuoko pete donu Josef khriekuo, puoe puo tsa nuo cü la, sidi puo bulie kecha, puo bu sa di terhü pie puo tsü. Va puo Josef-e puo mho puo pema, mu puo süu pie puo dzürieko ki pukeshü ki, uko puo ngumetsükuo sata. Harie, uko lie nu telha khrotuo, ru harie, a lhakhrou sie dupfü thata, mu nieko lhakhroko vor a lhakhrou hupfü lie di süu kelu. Süsie puo puo mho kekrei puo pema di, süu pie puo dzürieko ki pu di, Hare, a mho kekrei puo pema la ho. Nie ki khrü mu themvü 11 krü nu kecü a kelu. Süsie puo dzürieko puo ngu u rota. Derei puo puo we süu se puo nou tuota. Tsie Niepuu za nu mha se vorkebako kengulietuo. Tsiedo chalie chüshü kethako, uko deaconko. Mha kengukelieko la uko pete keze sie thalie di ketshe tsalieu chülietuo. Uko, Ukepenuopfü ki cha mu melo kevor tuoi di, Ukepenuopfü ndu teisozha chü pevi pie uko tsü. Uko themia kekra bu vor di kepekro di mhaze teiu nu u kenei tei pebalie, tsie puotei puo pie uko convener chükeshü, eno seyie khrietuo seko se tsüshütuo, puo bu sier di kethezie die puo pushütuo, süsieu u kehou kethupfü bu sier di mha kro puo se kepesishütuo. Jisu Khrista, u pete kelakelieu za nu, siro kehou mhaze hudo za nu kenei se di pete pesishü we. Cha mu mengu kevor kemhie di Kepenuopfü ndu teisozhau nu japie uko tsü. Kepenuopfü kerükrietho-u kediko mho kediu za thezie kekrakeliepfü mote uko. Kepenuopfü kiderei uko khrieshü shi. Kiderei japie uko tsü di uko bu ndu teisozha hau rei se di puo zapu chükelie shi. Puo zapu chükelie pete la kethezie pie Kepenuopfü tsü we. Uko mhaze tei puo pebatuo di kepu sedekelie nunu vor ndu teiso ketso nie miapuorei, nie cha mezhieta mo, nie nyieta mo, nie kevitho-u se di mhatho mhachü, siro kekhrü nu shierei kekhruohi vor uko tsokeshü pete la, nieko pezie ho kecü süsü tsiedo puotei hanu se di pete pesishüya. Chakecü nu uko mhatho hau la cha vorkecü, puo teila la cha vorkecü Kepenuopfü u ngokecü nu, kepelemia kecha kelapie uko bu puo theja, Kepenuopfü kedietho, Kepenuopfü ketsikevi, Kepenuopfü ngukemezhie methakecü. U pete rei hako se di u dze chü, hako se di u zapu chü di uko Kepenuopfü zapu kevi chü sa votuo khe kecü se di pete chieshüya we. Hauha thela puo thela mo we. Derei vorketuo teiko nu rei uko Kepenuopfü bu uko kelhou geinu, u kehou geinu puo zapu zayie chü sakelie süsü chü morosuo we kecü se di u kecha mu u kemengu we. Kepukeshü kemhie di nie mia puo kecü nie kevitho-u se di vor kekhruohikeshü mhatho mhachüko nu, kecha nu mu uko lhitho sales day tei hanu kekhrü nu shierei mu mha pete nu kekhruohi vorkeshü, nie zo monyü nie kikru, nie kekhriemia, nie zemia ze vor di uko mhatho chü, uko lhitho chü hauha va peleshü mu themia bu vor kechu chü di uko Niepuu zapu chükelie tsoko la rei kethezie pie pete tsüshü we. U kehou tsüphrü pezie thor we, nie mia puo cü nie kevitho-u se di nie nyieta mo di uko kepu kevor kemhie di nie kevitho-u se zapu chükeshü tsoko la nieko pezie ho kecü süsü se di pesishüya. U kehou tsüphrü zo kemo, kehou kekrei nunu shierei, siro u kekhriemia, rüna kekrei nunu shierei vor di uko ze kepekrokeshü süko pete rei pezie we kecü sürei puotei hanu se di pesishü we. Uko bu ndu teisozha hanu le di Dapfücumia rüzhü chü hauha se di uko bu uko medo chü di uko vinya, uko vierako rei se di uko medo chükelie süko la rei uko Dapfücumia thinuo shierei mu uko khriesarü keseko shierei kepezie pie pesishü we. Uko bu puotei voketa teiko nu rei mu cü va tei hanu zo shierei uko rüzhü chüko uko vinya vierako se di uko bu uko mhapuo nu rei uko nu tsienhata mo di sekelie süko la uko kepezie rei pesishü we. Uko kepukeshü kemhie di Kepenuopfü ndu ja phipie uko tsüshüte. Kepenuopfü puo kedietho, puo kemiatho uko ze ba zo we mu uko mha kezha chütuo, mha kezha rhükezhü hanu Kepenuopfü japie uko tsü di uko bu puo zapu chülie vor thie tsokezhü hako la rei Kepenuopfü tshe ba mu vorketuo teiko nu di kere di hai di kerekeshü, kepelemia kerekeshü nu puo ketheja, puo kekuo nyikecü uko keze di kere di Kepenuopfü zapu chü sa votuo we kecü sü se di pete pesishü mu Kepenuopfü zapu zayie chükelieu chü mu nie mia puo cü nie kevitho-u se di kekhruohikeshü pete la pete pezie ho, mia pete thezie ketsi ketsokeliepfü mote, theza pu tsi di pu di kethezie keliepfü mote, derei pete pezie ho kecü hauha, dielie hauha se vo di uko u kekhriemia, u zemia pete rei petsoshücie kecü mu uko vorketuo teiko nunu uko sükirüka kidepuo pfhülie zhü si süko rüli di pie kepesi voshütuo ho kecü sü se di pete pesishü mu nieko pete pezie ho. Jisu Khrista a kelakelieu za nu kenei se di nieko kelhou shüya. Thenie zha 8 nhie, Enoli Kevizono mu Eno Megorovi Sekhose unie kemesa kiya chülie. U kehou za nu kenei se unie pesishüya. Siro nie vor ba ro nie pezie rei va puo sie tha di mechü pengushücie. Kehakea bate. Nie pezie ba lalie rei vi. Vorketuo zha kecha kehou zhü, u ramia krütako la theja kecha tei va pengou batuo zhie. Süla hazü u tsüphrü pete bu vor di kepekro zapu chü siro kecha nu rei kekhoyacie di kieshüya. Teisozha thenie zha 18, puotei thevatie ba 5. Teisozha thenie zha 18, puotei thevatie ba 5. Vorketuo Niepuu za du Eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor Niepuu zapu chüshütuo. Siro hadu Khedi Baptist Higher Secondary School kephrünuoko par ketse nu zapu chüshütuo ba, kehoupuorei kecha chü ba, siro sürho phre ba di vor kerüsuo nu kepekro di theja ngu phrekelie chü thienyü nieko pezie. Tsie, mhaca kenie bu kesia so di puotei se lalietuo. Mia kra pfhe puo, Khriesarü Executive, mu uko tsali chükewa sie, tsiedo Niepuu die se vor uko ze kezashüketuo, Eno Kruyie Pienyü deacon bu sier puotei selietuo. U khriesarüko pezie we. Tsali kezivi chüpie Niepuu theziekeshü mu puo za pu kerükriekeshüko la. Puotei kemeyie haikecü puo nu a bu puotei se tuo kezhüko la kethezie pie Kepenuopfü tsüshüya we. Tsiu kepezie u kenei rei se u pastormiako mu u kikru kelhou pekreishüya we. A diepu nu leketa mozü a ndu mha zeu pemvü di dieca puo sa se u kehou petsoshünyü. Nieko kehoupuo shierei, tsiu u tsüphrükemo, luki haki u kekhriemia kekra rei vor di uko mha ze teiu nu kepekro pevi seshü, mu mhatho kezha hau nu uko peteko si keba kemhie, kehouki kesa puo chükezhü, Niepuu rüsuoki puo chükezhü hau nu peteko kekhruohi keshüko la Kepenuopfü thezie tha we. Bahurei nhü krütau pukeshü kemhie, Niepuu uko kecha kelashü di, puotei la pete vi tsipie uko tsükeshüko kidepuorei u ngo mu u nei shi. Siro u donu, u tsüphrü donu kesia kejü puorei bu vor uko kediwa mo di, uko bu uko mhatho kezha hauha chü tsi tsokelie, ndu teisozhau pevokelie la Kepenuopfü thezie tha we. A puotei kekrei teiki nu se la rei puo va zhü mote, sicü la, tsiedo puotei hau rei ze di, bahurei hu donu tsüphrü chü keba nieko krütako pezie. Mharhü, mha rhükho rhüke ba zo shierei, nieko süu zo kemo, nieko tei zha khashü, tsiu nieko phi dzie hashü di, nieko mhako pete chü kete kegu menuopie uko bu uko teisozhau pevokeleko la, nieko hu donu tsüphrü chü kebako pete krütako pete pezie ho. Tsiu hutse nu 40 kezie, hutse 40 kezie parlie di nie zha nie mese nu, mha nie pesekeshü, süzie ba chüpie kekhruohi kekhoyakeshüko la, nieko peteko rei pezie. Siro u somia chü di kehoupuorei u tsüphrümiako rei vor di mha khrü kekhruohikeshü peteko rei pezie we. Niepuu u donu mha kezha chükeshüko la, a kepezie tei tsütsü se sünyü ta zü la puotei huoyo kha zawate. A cüzo di tsiedo a pesekeshü teiu nu vortatuo. Tsiedo teisozha kemeyie hau ze di, a bu uko peteko sünu puotei se tuo kezhü la Ukepenuopfü thezie tha we. Tsiu u Khedi kehou nu tsüphrümiako, kepelemiako pete rei a la cha kebako la nieko pezie. Puotei kevi ha ze di uko pastorko, thenumia shierei, thepfumia shierei, peteko uko kelhou nu, u kehou la u tei u zha, u zhapu mhatho, u kevitho-u, teicie kekra khashü, tsiu u kikru ze di Niepuu zhapu chükevor la, Reverend Dr. Rukovilie Sachü, Pastor, Associate Pastor Kethosenuo Kire, Associate Pastor Kezhaketuo Belho, Associate Pastor Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor Khotuo Richa, Associate Pastor Sürhovinuo Mepfo, Assistant Pastor Khriezosielie Belho, nieko peteko pezie thor we. Pastor, tsie pastor chükeba hako zo kemo, u pastor chükevor, uko kru Reverend Vivilie Khezie, n pezie we. Reverend Pelhousehou Belho puo pezie we. Tsiu uko pastor chükevor Neisalie Keretsü mu associate pastor chükevor Kevizenyü uko peteko pezie we. Puotei kevi ha rei ze di thie ABCC program hau pemvü di ABCC khro kehou 111 keba nuko nu pastormia, pastor chükeba peteko rei u Khedi kehou za nu peteko kelhou pekrieshüya we. Tsie theza pesikeshüko mu u kikruko bu balie, sidi uko tsiedo tsüphrümiako vorkeba peteko va puo sie thashü di, uko keze uko kepezie za shi, uko peteko jüda phreshütuo mo. Va puo sie thashütuo mo. Nieko pezie ba lalie rei vi. Thie teisozha hau se u pastormiako kepezie teisozha chüta. Pastor Appreciation Day isi kekra di nu. Kerütho nu puoca siliekevi chatha hako leshükhe. Thie u pastormiako rhukeshü teisozha we. Thie u pastormiako khriekeshü teisozha we. Thie u pastormiako kepezie pukecü teisozha we. Thie u pastormiako gei mha kevi chükeshü teisozha we. Tsiu thie u pastormiako die ze di lhoukeshü, uthuo u ketso kesa lakeshü teisozha we. Süla kehoupuorei kechazieta mo di u nei u nou me pastormiako gei chatha kevi hako le pesü sashü di chükezhü ra chüshü, khashükezhü ra khashü, tsiu chakezhü ra chashü, u pastormiako bu kepele nu uko pie peleliekeshü tsüphrümia chü phrekhe. Teicie 1992 cie America nunu sede di pastormia la teisozha hau pebalie si. Thenieu khrü, October khrü, peteu se pastormia kepezie thekhrüu chü, National Clergy Appreciation Month. A si kekrü motuo liro, uko teipuo ki thekhrü peteu se pastormia kepezie kerükra mhatho chükevo chüzhü si mo zoluo. Phir teicie huoyo ze nu uko hauha sede ba. Thekhrü hau nu kerüli zha kenieu, second Sunday, chükreipie pastormiako u kehou mu mechüu la u kelhou khakeshü, u kehou rüguokeshü mu khruohi khoyakeshü kerükra tei chü vor thie teisozha ha tsota. Timothi kerieu 5:17 nu ngukelie, mia ki zhapu chü mu pethayakezhamia rhu philie. Ibriko 13:7 nu, Ukepenuopfü die se nie ki pukeshüko rükrashücie, uko kedipuo mhie di lhou vo tsoshü sie le di uko kepele dorie lieliecie. Kedzü nu pastorko kepezie putuo ro, pastor n pezie we, no n teitso chü Kepenuopfü dieko se hie pethakeshü, hie chathakeshü, hie khruohikeshüko la idi pulie vi nhie. Tsiedo puotei hau ze di chakhrie u nou rünu motha, kekreilamonyü mia ra mia thenieu khrü peteu se mia pastormiako gei mha kevi chüya shi. U pastormiako uko gei mha haikecü puorei merü ba molie vi. Uko kehoupuorei teisozha thekhrü haikecü puo tuokecü vor uko tsokelie, uko vorkezhü teicieko nue mhale ba rei vi nhie. Uko puotei haikecü voketa teikenu lechülie mota rei, uko puotei haikecü bayakecü leshü sidi uko hakoha se kemeyielie khe. Uko Khedi kehou nu thepfumia rübei zo kemo thenumia rei pastor chü ba. Niepuu kekhrie nu. Süla a diepu pukevoko nu pastormia nupfünuo idi mha huora pu vota ro, nieko pastorpfüko nupfunuoko mhale kemezhülie mo sisuo. U pastormia kethezie, kepezie pukecü nu, uko kerükere, uko mezhieko, siro uko keneiko rei rükrashü di uko kepezie pu ro kerünu chü mecie. Derei ketsokecü puo, u tsüphrümiako donu, sümia pastor dze si pevitho batuo ga. A keleki uko mia puorei pastor kimia de, pastor dze si pede baketuo a le philie mo. Teisonhie puo nupfu medzituo mo zorei, puoe puo nupfu nyümvü di zhapu chükezhü, tsiu puo teitso chü kehou rüguokezhü, uko pete ki ngu pekrako, ngu pekratho, si pevitho, cha pekratho, pfü zo cü letha. Sizo kemo hapfü peleliekeshü puo kekhruohi kevitho pfü zo. Süla peteko sünu teisozha kemeyie ha ze di kepezie se pastorko nupfünuoko rei pesiyawe. Tsiu pastorpfüko nupfunuoko rei pesishüyawe. Thie nieko zhapu mhathoko geinu kehou nu ruopfü si vü parkezhüko la Kepenuopfü tshe bawe. Khriekesamiako bu thenu kedikelie geinu dzülu pfükelie, kechükenyümiako bu vi shürhokelie la kethezie pie Kepenuopfü zhapu chükeshü. Thenu suokezhü kikruko bu thenu luolakelie, dieliekevi razhü nunu khriekesamia bu u kelhou bie kedipie kelhou kesa puo lhoulakezhü. Kikru prokezhüko, kekhokevakezhüko chü kemene lakelie. U kehou nunu kemesa kiya pebakelie mu krakezhü zhapuko la. U za chazou tuoketako bu thenu rünuo la vorkelie. U kehou nu mhatho hakoha ngukeshü ki Kemesa Ruopfü u donu puo mhatho chükezhüko la kethezie pie kerükrietho Kepenuopfü tsüshüyawe, tsiu u pastormiako kepezie rei pu lashüyawe. U tsüphrümiako kekra rei u pastormia hü ya pie puo rhu, puo khoya, puo khruohi, chü kethepfu, puo tshe, tsiu puo la chakecü monyü uko huoki puo, uko rüdiekecü, uko ngupie u nou se, uko tsopfü si tso mo, le tso mo, idi lhou tuotaya, keze kepekrotaya. Huoki puo u pastormia se Superman, mhie mha pete chüliekevi mhie u rüdietaya. Pastormia rei themia zo. Süla u nupfu u nuo, u kikru ze, u sie ze dzürie ze, u kenei tei rei peba nyüya. Derei u donu, u kehou nu lekemo huoki puo kesia kejü rei vortaya, kechükenyü rei vortaya. Sidi kikru nu thepie kemesi vorkezhü hako, uko tsienha hakoha se kemeyie, hakoha kehou tsüphrüko se kenei pu di, uko kenei teiko rei vawa di, uko morokesuo ra, ta huo rherhe zhüya mo, sizo shierei mhatho hako la, uko mha tsienhako si tuoyakemo, morei le tsolieyakemo, hakoha rei uko ki puo leshü morosuowe. U kehoue u kaza, u kele depie u tsü ba molie vi. Derei süpfü la mia puorei pasa panyakecü si mo u donu, u pastormiako donu. Kekreilamonyü uko kiekelie, uko kiekelieu si metsü tuo di Khrista zhapu chükezhüko la uko pastorko pete peziewe. U pastormiako, u kikru, kete kegu, menuo sekeba, meti keba, tsiu kekho keva kemo, u kenei thakie zhapu. Hako la Kepenuopfü thezieya, siro u pastormiako mu u nupfünuo u kikru peteko rei kepezie se pesiyawe. Ibriko 13:4 nu therie ki ngukelie, nieko kehoupuorei kishükiya se therhu puo chü zolie. Timothi kerieu 3:5 nu, mhanu mia puonie puo kikru meza menuolieya mo ro, puo kikidi Ukepenuopfü kehou mezalieta. Pitor kerieu 5:2 nu ngukelie, Ukepenuopfü kuo kro thekeketuo pie nie peleshüte. Meholiecie, chü morokesuo puo la di hie nie nei sie di chücie. Ukepenuopfü medo mhie di süu chücie. Nie kepra leta hie chünyü sie di chüliecie. Kethodie cidi uko ki pushüwe. Pastormia mha kekra nu thakie kelhou thau nu thawe. U pastor we u kehou kuopfheu zo. Kehou chakethau, kehou kerügu, Kepenuopfü lietho we. Kethodie se puo kuonuoko va chü menuokeshü. Uko bu ruopfü kitsatie Khrista chüpahi kevimia chü. U siedze khrükhriekecü, tsüphrü pesekecü, u donu sü uko mhatho kezha puo we. Puo kuonuoko kekra yotuoketa, thachütuoketa, dzütuoketa, hako yiepie Niepuu kinu la vorlie morokesuo u tsüphrümia ba phiwe. U za kehoukhie baketako, u ca u krie puotou tuo moketako, u nuonuo u krü die ze kemoko. Khriekesamia lhou u cha mezhie tuoketako, u mhatho u süphrü chü khrielie mo tuoketako, kikru nu siezedzürie donu kekhrie meku tuoketako, kehoukecü mengu tuo moketako, uko tsopfhü ba phiwe. Kepenuopfü bu nuca nunyü kesuo kerüle kepelepie u pastormiako tsü di uko keze kere u kekhriemia hako rüguo lalie khe. U pastor-e u kehou krüu, krütau, kelhouzha nu medzü balie vi, derei kepele nu lopemia, zharamia. Süla uko pete rei u pastorko zhapuko khrükemetikeshü, die zekeshü uko mese. Pastormia huo u zhapu nu a sie medzi hie, Khrista medzilie iya. Derei Paul kepuue a sie medzilie, kekreilamonyü a Khrista medziyakezha la. Süla pastormia, mia bu puo mu puo kikru dorielie nyü shiekecü, puo pehe peyu lie nyükecü krüu mu krütau chü ba morosuo. Pastormia rükhumia zo. Terhü teiki kemhie puoe rükhu ba gei tha di ngumvümia kevor petso pesishü phesieshü morosuo. Rükhumia ze rüngu bata ro, ngumvümia vor rünau pekawaketuo re mo. Ruopfü rhü hau nu, liethomiako, kepelemiako co ba morokesuo. Mathi 13:25 nu ngukelie. Derei mia ze keta ki ngumvümia vor zo chücie, nha rhucie hau pie telha donu prushüwa di tuota. Jisu zo chücie pie kedivikeshü dze hau nu ngulietuo. Rükhumiako co mu rhokeba meyie se. Derei Tsaliko 127:1 thela ki ngukelie, Jihova thuo nadiu rüguo se ba kemosie rükhuko cokeba kemethuo zo. Kepenuopfü theja sa mo liro, mhachükeba, rhükeba pete kemetuo chüta zotuo. Bus gei rüve ba hurei teikele teiki leshü ro, drivermia puothuo co rhoi di bus rei tuo zorei, rüvemiako rüngu thapfü tuota zhie. Bus driver rei mekawaya zo. U pastormia, u nei u nou nyü di, u kehou la mhachü mharhü pie chü mu zhapu chüzhü zorei, we tsüphrümiako u rhie chüsashü moliro, tsiu uko khrükemeteishü moliro, uko rüveu u nei tsilie lho mecie, ketheguo tsilie lho mecie. Tsiedo puotei kemeyie hau nu, nieko mia kekra rei a mhie pastorko gei kethezie kepezie mhatho zasi, yopuorei chüshülie mota di rünu mo ba mecie zo. Uko miapuorei mha hakoha merü ba lho mecie kepushie pu rei. Derei we tsüphrümiako uthuo u debi puo chü phreshü ro peteko la theja zo. Tsiu u Khedi kehou la theja puo chü zotuo. A lekecü tsiedo teisozha kemeyie hau ze di, uko pastorko thezie tsolie mo ta mecie, derei a die thela nu, a uko ki a nounyü dieca kenie sa pu lashünyü. Kerieu, no pastor lietho teiu nunu laketa mhodzü, n sünu u Khedi kehou la pastormia puo pese shücie. Morei khrukhrekecü no puo peleliekeshü krütamia puo, krütamiapfü puo pese shücie. Mhatho hau rülie lho mu puotei rei lie zotuo. Ca kenieu, commando training pie u missionary chü chazou praketuoko va chü mu petha menuoshücie. Kekreilamonyü Nagaland nu Khristamia kelhou rhiu nunu u themia ketseshüketuo u nou themo tha. A Khristamia chülieketa thie ketso miapuorei a Khristamia chüta zü la diezü süpuorei süpie a jo vükecü a si mo. Morei mia bu kehou hie nu di a re tuotuo di vo ki kha pfülie di kecha chü morei kehou keba teipuorei zie kese mo. Nagaland nu Khristamia chükecü uko hai di uko petsü kemeti se pa zhapu chüketuo, huoki puo le u zie tsükeba la hau se kezashücie. Thie u khie u mhora Assam nu lievi, Manipur nu lievi, morei India kehoura puorei lievi, derei Ruopfü rhu re mimie lerta zhie. Khristamia la commando training ngulieketuo kevitho sü u Bible zo. Terhüdo kevithoko, terhünie kevithoko, Ruopfü ca krie puotuothoko, u stamina la, u hie nyilieketuo la, kecha kemevo, u terhü tso, cholieketuo la, Kemesa Ruopfü chatha pete Bible nu ngulieketuo zotuo. Tsiu ha zo kemo, u pastormiako bu, Ruopfü ca va phichümia ca kemetiko pie, teicie 140 phichü thaketa Khedi kehou tsüphrümiako va chü phreshünu nieko ki chaya. Tenyimia thiedzü u krünuoko Britishmia teiki koli kho pfükecü krütamiako mia pfhü pfhü tha di koli kho pfükecü ngulie mota ro uthuo pfüya shi. Hateiki gari chadu ba mo, rüna puo nunu rüna puo nu voketuo mha pete pfükho pfükeya. Süla krütamia kezhamia puo vortuo di pushüta liro, u vienya ra, u leshüda ketsü kekreiko pete rüna puo nunu pfü voketuo krütamiako peseshü di u bu koli pfhüya shi. Mu süla uko koli pfhüpfhü vo di themia ngulie mota ro kepu sie pu rei uko thuo koli kho hako pfüya shi. Thie u pastormiako, nieko koli pfhü tha di pfhülie mota, ngulie mota zü sie, nieko huomia, nie kikru ze di missionary chü morokesuo, nieko puotei nieko ki vortuo. Romiako 12, 1, 12 ki ngukelie hamhie. Nie zekezhü nunu cokelie teiu te. Tsiewe kelakelieu u penuokuo keta la. Teisozhau tsita zhie teiso tiete. Süla kezieu mhathoko khawa di kezieu rünieko chüpfülie khe. Pastorko kepezie teisozha hau ze di, peteko bu, u tsüphrümia peteko bu theja kesa ngu phrelie thienyü. Amen. Thekha tsali khu 349, 349, puotei pie tsali krütanie tsü lashütuo. Ngulieta ro, pete keze sie thalalie di, kelilie. Ukepenuopfü zhapu la, Nie kehoupuorei nie nei sie di vor kepele kro ze kepekrokelie, Niepuue ja phipie uko tsüshüketa pele, mu Kepenuopfü bu uko khrie, uko rüguo kevi kesoro pie u tsü ba di vorketuo teiko nu, haidi keze rodi chü di puo zhapu chü la voketuo sürei se di nieko pete ki chashüya. Mhatho pie nie pelekeshüko vor di nie meseu nu chükeshü la kethezie pie Kepenuopfü tsüshüya. Tsiedo uko pastorko kethezie tei hau hanu, uko vor di keze theja ngu phrelie. Keze di thekha kechau nu u pastormiako mu u kiphru la theja cha lalienyü, siro uko tsiedo kepekrokelie, Niepuu die nu uko khruohikeshü süko se di Kepenuopfü thezielie mu keze di mechü kecha chülie di puotei bu tsikelie chülietuo. Kekhrietho Kepenuopfü, n kekhrie ketsi keviko la kethezie pie n tsüya we. No kepelemia khriethor, hieko bu keze rodi chü di n zhapu chülieya. N kekhrie ngukemezhie nu lhoutuoketa geinu hieko bu hieko nu rü di, Niepuu, kijü hanu rei keze huoniehuo chü kethepfu, huoniehuo chü penyi di n zhapu chüzhüyakecüko la n pezie we. No tsiedo ler di n rüsuokelieko mho gei n theja khashüshücie. No hieko rüguoliecie, no hieko chathaliecie. N kekhruo ngukemezhieu bu hieko mia pete gei bakelie chüliecie. Siro hieko tsiedo puotei hau hanu kethezie pie n tsükeshü tei puo chü di, hie pastorko la Niepuu hieko nei di kethezie pie n tsüshü. No hieko kecha rünyü di japie hie pastormiako mu uko kikruko pete tsüshücie. Uko zhapuko la kethezie pie n tsüya we. Uko n za kie di n kuonuoko khruohi vor, tsopfhüko nu uko va phi, kecha nu n kehou la cha, rüguo, theke di Niepuu n zhapu chü vorkelie la hieko kethezie pie n tsüya we. Vorketuo teiko nu rei no n theja pie uko mia puopuo kecü kelhou nu süsü Kemesa Ruopfü pie uko kelhou nu, uko rüguo, uko chatha, mhasi pie uko chü penyi, thenu kenei tei nu rei, kere tei nu rei, Niepuu no uko ze tuo zo kecü uko bu süko ha rükra di, n die nu no uko tarhokeshü mhie di, n dieu gei thalie di, uko bu kuokeliemia chü phreliecie. Uko geinu n kehou bu theja ngu sa vocie. Kekhrie Kepenuopfü, tsiedo n die nu n nuonuoko rütsükeshü la hieko kethezie pie n tsüya we. No japie n dietho kelhou nu rei süsü. No japie n kehou kikru tsüphrü puopuo kecü kelhou nu süsücie. Hieko bu n kekhrie ngukemezhie nunu kijü hanu no puotei kechie puo pie hieko tsütuo shi, hieko bu puotei pete nu n pfhü, n rükra, mu n theja mengu di keze kepekro di n zhapu chü la vocie. Tsiedo mhatho chükelieko la kethezie pie n tsüshüya. No japie hieko haidi kekuo ketse hieko thetse ra vota zo shierei, n Kemesa Ruopfü mu n nuneiu bu mia pete ze tuokelie chücie di, Jisu Khrista za nu chashüwe. Amen.